Dwi wedi derbyn ysgoloriaeth cymhelliant gan y Coleg Cymraeg. Nes i glywed amdano fo pam nath na swyddog Coleg Cymraeg ddod i'r ysgol, a mae'r broses yn eitha syml. Da chi'n mynd ar y wefan llawrlwytho'r ffurflen gais, lle mae hi mewn neu gyrru ffwrdd. Mae arian Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi fod o fydd i fi. Mae pob myfyriwr yn mynd i gyfnod ble maen nhw'n gallu fforddio mynd i prynu baked beans o archfarchnad. A mae'r 3,000 o bunnoedd hyn wedi rili helpu. Yn enwedig, fi'n trial cadw fe i dalu off rhywfaint o ddyled ar ôl y 3 blwyddyn. So fi'n siŵr bydd e'n ddod yn fwy o ddefnydd i fi ar diwedd y graf. Mae'r 3,000 o bunnau wedi bod yn help mawr, enwedig yn yr ail flwyddyn yna, achos mae pres jyst yn mynd a mae'r 3,000 o bunnau yna jyst yn help mawr. Enwedig achos bod ni'n gael o diwedd flwyddyn hefyd. Mae o jyst yn hwb mawr i chi hefyd, achos bod chi'n gweld o jyst yn eich banc. Mae jyst yn hwb mawr i chi, yn hybu hyder chi hefyd. Yr ysgoloriaeth wedi bod yn help mawr i fi fel myfyriwr. Mae wedi cael fi mas o llawer o dyllau ynglyn â siop a bwyd. I fi wedi cael llawer o lyfrau Cymraeg sy'n helpu gyda'r cwrs. A wedi mynd at ddosweithi mas fyd.